Delalî gundê me bê sol, Keçik lawik tev dirê sol. Delalî gundê me bê sol, Keçik lawik tev dirê sol. Narim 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 bê keso, Singê mişnera beso, Derewanî wan çiqaso, Keçik rindik tev dirê sol. Narim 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 bê keso, Singê mişnera beso, Derewanî wan çiqaso, Keçik rindik tev dirê sol. Delalî gundê me şeşe, Keçik lawik tev dirê. Çend sal e min xeyal dikir çavên te yê reş. Min nezanî rojek wê bê nesîb û qismet. Çend sal e min xeyal dikir çavên te yê reş. Min nezanî rojek wê bê nesîb û qismet. Yara min, cana min, jiyan bi te re xweş. Yara min, cana min, jiyan bi te re xweş. Emrê min, dilê min, tu bûyî jiyana min. Keçe kurek meheban, mal tijî û ava va. Emrê min, dilê min, tu bûyî jiyana min. Keçe kurek meheban, mal tijî û ava va. Evîna me beramber e, kaçin ji vê xweş. Çend saleka li vê dinê bi hev re bijîn geş. Evîna me beramber e, kaçin ji vê xweş. Çend saleka li vê dinê bi hev re bijîn geş. Yara min, cana min, jiyan bi te re xweş. Yara min, cana min, jiyan bi te re xweş. Emrê min, dilê min, tu bûyî jiyana min. Keçe kurek meheban, mal tijî û ava va. Emrê min, dilê min, tu bûyî jiyana min. Keçe kurek meheban, mal tijî û ava va. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı peri, ne güzel gamzeleri. Дорогая моя, я поздравляю тебя с таким знаменательным днем, днем твоей свадьбы. Желаю тебе счастья, здоровья и благополучия в твоей семье. Желаю тебе счастья, огромной любви, взаимопонимания, процветания и всего самого светлого. Мама, я тоже. Ну, я присоединюсь к Соломе еще раз. Галя, поздравляю тебя с этим прекрасным днем. Желаю тебе самого наилучшего, чтобы у тебя все было хорошо. Поздравляю тебя. С таким праздником. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у вас с Регифом была большая-большая любовь. Спасибо. Ты выберешь? А ты что ты сказал? Büyüdün göremedim, saçların öremedim Ay yüzlüm gül yüzlüm canım kızım Oldum gelin yaşında, katkale çek başında Ne güzel yakışmış Я желаю тебе счастья, радости, веселья, полного комфорта, счастья. Будь счастлива. Гришка, что могу тебе пожелать? Тебе столько всего лишь, столько пожеланий было. Желаю тебе самого наилучшего. Чтобы в твоих глазах всегда сверкала любовь, чтобы ты была самой счастливой и улыбка никогда не спадала с твоего лица. Моя красавица. Canım kızım Zülüflerin örüsün Gül yanağın görünsün Baldan da şirinsin Bizi yaz etdi tanış Sən bulut, mənsə yağış Və sən ol xəlvət otaq Mən gəlim qarış qarış Otağına mehman olum Sənə elə qurban olum Sənə belə qurban olum Gəl yağım izlərinə Süzülüm gözlərinə Sənə səssiz sarılım Qarışım sözlərinə Ruhunda leysan olum Sənə belə qurban olum Sənə belə qurban olum Dərd ol, dərmanın olum Ruh ol, mən canın olum Əksini gözümdə çəkim Hey baxın, heyranın olum Sən dedin sultanın olum Bir ömür cananın olum Ölüncə sən ol yanımda Ay sənin qurbanın olum Külək ol ruhuma əs, gizli gəl görüşə tələs Küləyin də ətrini hiss eyləyim hər nəfəs Yoxluğuna düşman olum, sənə belə Bağımın bu zivistan Ay dilberi li Gülistan Li bağımın bu zivistan Ay dilberi li Gülistan Ay dilberi li Gülistan Şilmisti bu Bağ-ı bostan Veranezim malin xarab Ay dilberi Hemen ale Fəxi teyran Edi kale Nexwaşeki Bir behale Ay dilberi Hemen ale Fəxi teyran Can Kamal Bülbül. Navi guli guli sere malamini vay vay Navi gına guli sere Sebramini vay vay le. Adare hoş adare Nevruzu hoş behare Adare u rengine evden ben gaşine Adare hoş adar Nevruze hoş behare Adare u rengine evden ben gaşine Ay. Îsal wekî din jî Adar e û Newroz e. Dijminan derbedar sersala Kurdan pîroz e. Adar e xweş Adar, Newroz e xweş bihar e. Adar e û rengîn e ev denga denga şîn e. Zivistan wekî din jî Adar e û Newroz e. Dijminan daye dor sersala me Kurda ye. Canê. Gava em têne deştê bîne gula sor xweş tê Geç û xurtê me hatin dengê me xweş dîlan Adar e xweş adar Newroz e xweş bihar e Adar e û rengîn e ev denga denga şîn e. Sosinê mêrga al halê rastê Nedware çavreş bişne govendê Sosinê mêrga al halê rastê Nedware çavreş bişne govendê Canê. Sosinê mêrga al halê rastê Nedware çavreş Bişne govendê. Ha, ha. Canê res. Eller güzel, diller güzel, koynundaki güller güzel. Çirkin oldum sever miydim, sever miydim seni güzel. Eller güzel, diller güzel, boynumdaki güller güzel. Çirkin olsan sever miydim, sever miydim seni güzel. Güzel alsın canımı, servetini malımı, isterse hayatımı. Güzeli sevme güzel, güzel alsın canımı, servetini malımı, isterse hayatımı. Güzeli sevme güzel. Cane cane. Gülüşleri davan derde Gül biter vurduğu yerde Güzeller murada erde Görür zaman dünya güzel Gülüşleri davan derde Gül biter güldüğü yerde Güzeller murada erde Görür zaman dünya ne güzel Üç, dört. Güzel alsın canımı. Servetini malımı isterse hayatımı. Güzel isem güzel Güzel alsın canımı. Servetini malımı isterse hayatımı. Güzel isem güzel. Olsan sever miydin, sever miydim seni güzel? Eller güzel, diller güzel Boynumdaki güller güzel. Çirkin oldun sever miydim, sever miydim seni güzel? Ah, Güzel alsın canımı Servetini malımı isterse hayatımı Güzel sevme güzel. Güzel alsın canımı Servetini malımı. İsterse hayatımı Güzel sevme güzel. شانسون مجدا بزن درون. خاتونا گندار خادیانه برا گری مداده شمک دارک دایکاده دایکاده قربانه. Daykada kurbanate Lolo kuro lo kuro. Barba çantıneme Libin dara hurmeme Şil yeni gir bu Zibik gir kulnemu Hala seni biriye Darko bala kaliye Min gamını baviye Şurme dali haliye Len kurbana halibi Lolo kuro lo kuro. Hayı dadı nureşi Esbedine şaveşi Yaram rinde şaveşi Yavam rinde şaveşi. Dengekti deng darekti Salir gulamari Kurdan mala halidi Delal mala halidi Hay dadi halahut Benim mela hazar bu Kusur khane şale sud Mecida bezen derut Kadına gündan kadyana Dolar geri medade Şımık darık daykade Daykade kurbanade Ay ay viday şema xezmani Viday şema kibreşe Xebereş münati Godun medone başe Viday şema xezmani Ay ay viday şema xezmani Viday şema kibreşe Xebereş münati Godun medone başe Viday şema xezmani Viday şema kibreşe Xeber menane hati Godun medo kibreşe Ay ay viday şema xezmani Viday şema kibreşe Xeberek merahati Godun medo kibreşe Viday şema xezmani Viday şema kibreşe Godun medo nevaşe Godun medo kibreşe Ay gul gulê ha gul gulê gul gulê Kes kuzu zar xemlê gul gulê Gul gulê ha gul gulê gul gulê Kes kuzu zar xemlê gul gulê Dünyada mükemmelê gul gulê Dünyada. Keşke kurdan deng bijin gul gulê Ji esman kadirisin gul gulê Keşke gulê men başın gul gulê Ji esman kadirisin gul gulê Eve gidin nadırsın gul gulê Tamam yeki havalın gul gulê Gul gulê ha gul gulê gul gulê Kes kuzuzar xemlê gul gulê Dünyada mükemmeli gul gulê Dünyada navide gul gulê. Ay ay Dilan dilan dilana var ne dilan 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 dilana var ne dilan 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 dilana var ne dilan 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 dilana var ne dilan. Var ne dilan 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 dilana var ne dilan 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 dilana var ne dilan. Arvane zava buka var ne dilan Arvane zava buka var ne dilan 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 var ne dilan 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 var ne dilan. Bakur başur rojava em hevra hatine gava. Başur bakur rojava em hatine her gava. Gülcani ebernad hevra bijin sılava. Gülcani ebernad hevra bijin. Baş bizanın em kurdun em kurdun ser bilindin. Baş bizanın em kurdun em kurdun ser bilindin. Hatta hebim dünyayı Jildur dozi bernadım. Hatta hebim dünyayı Dest bir dozi bernadım. Canım. Bakur başur rojava em hemra hadna gama. Başur bakur rojava em hadna hadna gama. Tücari ebernad em ji hevdu desta. Tücari ebernad em ji wan bin desta. Baş bizanın em kurdun em kurdun ser bilindin. Baş bizanın em kurdun em kurdun ser bilindin. Hatta hebim dünyayı dest bu dozi bernadım. Hatta hebim dünyayı dest bu dozi bernadım. Canım. Ha ha. Her nazı nazeli erivala Her nazı nazeli sen maşallah. Kehira kurmancı erivala Min qara çöleliye. Her nazı nazeli erivala Her nazı nazeli sen maşallah. Kehira kurmancı erivala İşan var gometin sen maşallah. Canım. Ezê tu sebra dilan herê vala Biskan derde ser milan zer maşala Her nazê nazeliyê herê vala Her nazê nazeliyê ser maşala Kehîla kurmanciyê herê vala Nixara çolê dî ser maşalayê. Canê. Keçili keçi valla biledim keçi Keçili keçi valla biledim keçi Çok imiş kesti ez şu mala hacı Çok imiş kesti ez şu mala hacı ne? Kecamın ave kediye seri güvendi Kecamın ave kediye seri güvendi Keçili keçi valla bile keçi Keçili keçi valla bile keçi Çavi min di ule dile min kerde deci Çavi min di ule dile min kerde deci Ha ha Canım. Esmer bu şer bu şirine şanı Vaktan şuna dilane Mensuzla bu aşk kuşyanı Necbir kırmış bir ne Necbir kırmış bir ne Mensuzla bu aşk kuşyanı Necbir kırmış bir ne Necbir kırmış bir ne Esmer. من باوری دا بیلاده از مام هیویا جوانیاده من باوری دا بیلاده از مام هیویا جوانیاده Ya gülber dağını ben Kurduzani ezuzanım Kurduzani ezuzanım Ya gülber dağını ben Kurduzani ezuzanım Kurduzani ezuzanım من زک نازک شرم سالی هم شمالا هامی خوادگری نوان شامی من دی بجنامی گل از جبام بگو مزندانی امان امان رنده امان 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 هیچ سال و زمان امان امان رنده امان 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 هیچ سال و زمان Canım. Ha, böyle şey. مدگورنده کرم گوان مالی شورا شمن مینا و غزالی مدگورنده کرم گوان مالی شورا شمن امان امان هیچ کس نبود زمان امان امان رنده امان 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 هیچ کس نبود زمان Rında mınaz heladım gevra mınaz heladım le Ay ay rındamın ez heladım Gevramın ez heladım Valladı valladı gel aldım Valladı valladı gel aldım Oy oy rındamın Rındamın şavre şamın Oy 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 rındamın Şirin u bermayam Sen çal Ay ay rındamın kaniyeti Gevramın kaniyeti var Ay ay rındamın kaniyeti Gevramın kaniyeti Kurban dilim geldi. Nayê er nayê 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 Bêwê sebra min nayê Er nayê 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 Kinê bikin na min nayê Er nayê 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 Bêwê sebra min nayê. Navê kina min zîne her nayê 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 Naya reş min dizîne bê wê sebra min nayê Her nayê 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 Kinê kina min nayê Ay nayê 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 Bê de sebra min nayê. Bê wê sebra min nayê nayê. Nay nay nay. Hoş geldin hanım. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı ne çabuk Can Rustam. beni mecnun ettin Senden olmasa Aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın Beni mecnun ettin Senden olmasa Aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın Ah, Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın Buyur Zarif. Bravo. Yarı helbette gördüm aycan aycan Danışmadım boyunca Benim balam kime neyler Körpe kuzum kime neyler Benim balam can balam Körpe kuzum can balam Benim balam can balam Ay balam Körpe kuzum can balam Giderdim yavaş yavaş Ayağıma değdi taş Giderdim yavaş yavaş Ayağıma değdi taş Senden bana yar olmaz Ay can ay can Gel olaq bacı kardeş Senden bana yar olmaz Ay can ay can Gel olaq bacı kardeş Benim balam kime neyler Körpe kuzum kime neyler Benim balam can balam Körpe kuzum can balam Hey benim balam can balam Körpe kuzum can balam Körpe kuzum can balam Teşekkür ederim. Allah bizim ballarımızı korusun. Nazar beledem. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel duygularımızı davet ederiz. Всем добро пожаловать, отличного настроения, красивое, сочное, красочное мероприятие сегодня проведу я, полная наша организация. Сегодня с нами наши музыканты миди-ансамбля Саулсот, наш брат а, Рустам, Камал Видео, Var olsunlar. Сегодня гарантированно веселое настроение. Алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Siz gözün aydın olsun oğlan atası, gözün aydın olsun oğlan anası diye bizim əziz hürmetli xınami qudalar, qudalar hazır. Yol verindir qudam gelir, en əziz adam gelir. Goncalar düzülsün yan yana, çıxsın qudalar meydana diye. Maestro, xınami hatını sar sara sarçavas. Tebrik ederim. Eşk olsun bizim düngürlere, eşk olsun bizim qudalara. Can can. Aziz günüm dur be gün tebrik ederim sizi. Salma beni Oturan yerimiz meydan olsun, dör olsun. Çıxsın yuxarı bizim düngürlər. Tebrik edirəm sizi Salma beni vefasız. Tebrik edirəm sizi Açım ağar yetişin kuşlara da öpüşün. Açım ağar yetişin Kuşlara da öpüşün Gül çiçekle öpüşün Tebrik ederim sizi Gül çiçekle öpüşün Tebrik ederim sizi Tebrik ederim sizi Tebrik ederim sizi Aziz günüm can düngür Tebrik ederim sizi Qudalarımızğa min alqış. Xoşamet. Aziz kuda can kuda Tebrik edirəm sizi Salma beni vefasız Tebrik edirəm sizi Aziz kuda can kudalar Tebrik edirəm sizi Salma beni vefasız Tebrik edirəm sizi Açın bahar yetişin Kuşları dönmüşün Aşıklara yetişin Kuşlara da öpüşün Gül çiçekte öpüşün Tebrik ederim sizi Gül çiçekte öpüşün Tebrik ederim sizi Tebrik edirəm sizi Tebrik edirəm sizi Əziz gün can gün Tebrik edirəm sizi Tebrik edirəm sizi Tebrik edirəm sizi Əziz gün can gün Tebrik edirəm sizi Bugün şan günümüzdür Tebrik ederim kuda Hürmetine, şərəfinə Allah razı olsun. Ду шапалақ құрметті достар, құдаларымыз үшін төрге шыққан орындары құтты болсын, қадамды болсын, ұзату тойымыз құтты болсын деп той тойға ұлассын. Әй бәрекелді. Düngürlər xoş geldi, safa geldiniz. Buyurun özel yerinize yerleşin, güzel yerinizde eğleşin. Allah xeyir eyləsin, Allah iki tərəfə də xeyir günlər qismət nəsib eyləsin. Ürəkdən sizi təbrik edirəm. Zarina da söyləyər selamlar sizə. Xoş gəlmisiniz bugünkü gözəl, möhtəşəm məclisə. Daima Allah Teala belə şadlı günlərdə, şənli günlərdə görüşməmizi qismət nəsib eyləsin. Gözünüz aydın olsun. Buyurun. Уважаемые гости, наши qudalar, я думаю, что как только займут свои места, мы сегодня все традиции будем соблюдать. Для начала, конечно же, чтобы согласовать этот союз между двумя прекрасными молодыми людьми, между нашими молодыми, я попрошу сюда двух vekili. Это vekili со свидетели. İkisinden buyursunlar vekil kardeşlerimiz, büyüklerimiz. Allah eski gününüzü vermesin. Kavak karış birbirine oturup yakın sözünü desinler. Ne niyetle gelipdiler? Allah niyetlerini kabul eylesin. Buyurun. Döngür senden, gelin senden iki əziz hürmetli vekil olarak Hoş gördük. Ассаламу алейкум, ва рахматуллах ва баракату. Я вас приветствую, мой брат. Ваше имя, пожалуйста? Гасан Хан. Гасан Хан, очень приятно. Вы представитель невесты, правильно? Дядя. Дядя. Әми, dayı, Dayısı, sağ olun, Allah razı olsun. Можно, пожалуйста, Гасан, вашей помощи два стула мне понадобится. Oğlanın tərəfindən vəkil buyursun. Vəkil böyüklərimiz, Allah razı olsun. Xoş gördük, xoş bulduk. Aleyküm əssalam, xoş gördük. Buyurun. Möhtərəm cemaat, biraz sükütlük olsun lütfen. Bir-birimizi eşidək, bir-birimizə qulaq asaq. Buyurun. Allah niyetinizi kabul eylesin, Düngürlər. Bu sözlərdən sonra əlbəttə biz də aydınlıq, göz aydınlıq verərik. Gözünüz aydın olsun, Allah xeyir eləsin. Buyurun. Oğlan səndən vəkilə söz veririk. Selamun aleyküm. Allah'ın emrinden, Peygamberin şeriatinden, buraya yığılan cemaatın şahadettiğinden Mamed'in kızı Güle'yi Namig'in oğlu Ragif'e halallığa isteyirik. Allah'ın emrinden, Peygamberin şeriatinden, buraya yığılan cemaatın şeriatinden Mamed'in kızı Güle'yi Namig'in oğlu Ramig'e halallığa isteyirik. Allah'ın emrinden, Peygamberin şeriatinden, buraya yığılan cemaatın şahadettiğinden Mamed'in kızı Güle'yi Namik'in oğlu Ragib'e halallığa isteyirik. Allah'ın emrinden, Peygamberimizin şeriatından, burada oturan cemaatin şahadetinden Güle'nin kızını, o Mamed'in kızının Güle'yi Namik'in oğluna Ragif'e halallığa verilir. Allah'ın emrinden, Peygamberimizin şeriatından, burada oturan cemaatin şahadetinden Mamed'in kızının Güle'yi Namik'in oğluna halallığa verilir. Allah'ın emrinden, burada oturan cemaatın, Peygamberimizin şeriatından, burada oturan cemaatin şahadetinden Mamed'in kızını Güle'yi halallığa Namik'in oğluna verilir. Bravo! Közümiz aydın olsun! Allahu Teala sizin gönlünüzü güçlü etsin, möhkem etsin. İki tarafa da hayır günler. Hiçbir vakit aranızda pişmançılık olmasın. Allah sizin de neve neticelerinizin toyunda bile güzel sözler diyesiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Düngürler indi deyək ki gözünüz aydın olsun. Namik müəllim, ürəkdən sizi təbrik edirəm. Gözəl həyat yoldaşınızla buradasınız. Allah həmişə evinizdə belə gözəl, şadlı, şənli günlər nəsib eyləsin. Balalarınızı xoşbəxt eyləsin. Allah bir yastıqda qocalsın inşallah. Sizlərə də uzun ömür, can sağlıq. Gözümüz aydın olsun. Teşekkür ederim. Мөхтерем джамаат, уважаемые гости, наши векили только что согласовали этот момент. Пусть Всевышний одобрит их намерения, иншаллах, пусть будет во благо, пусть мост между двумя семьями, который проложила сегодня наша прекрасная, потрясающая невеста Гуле, будет прочным, крепким, сильным, и ваши родственные узы будут очень-очень долгими и сильными. Я поздравляю семьи, которые сегодня объединились, и, конечно же, нас всех. Но и по традициям сейчас подают сладкий щербет, дабы жизнь молодых была сладкой и прекрасной. Hanım, Şiheyvan'la gel hanım Aziz misafir gelmiş, şeker şemelez hanım Şeker şemelez hanım, Şiheyvan'la gel hanım Aziz misafir gelmiş, şeker şemelez hanım Şeker şemelez hanım. İnay naz hanım, Şiheyvan'la gez hanım Şiheyvan'la gez hanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet hanım Şeker şerbet hanım. Aziz yeğenler gelmiş, şeker şerbet hanım Şeker şerbet hanım. Şeker şerbet dilinde, gümüş kemer belinde. Şeker şerbet dilinde, gümüş kemer belinde. Elinde, elinde, kınalı yar elinde. Elinde, elinde, kınalı yar elinde. Şirin olsun, tatlı olsun, güzel şerbetinin tadını göresiniz, hürmetli düngüller. Dedeleri, neneleri de tebrik ederim. Поздравляю от всей души дорогих родителей. Сегодня красавица дочь Мамеда и нашей прекрасной Куданы. По воле Всевышнего Аллаха открывает эти огромные двери в мир семейный и ведет, и самое главное, ведет по дороге. Dinle, İslamla, güzel edetle, hayat yoldaşıyla birlikte el ele, ürək ürəkdə bir-birinə həmişə dəstək eyləsinlər, hürmət eyləsinlər. Biz də deyirik ki, пожалуйста, можно свет приглушить в этом красивом зале? Bravo и ваши бурные аплодисменты gelin kızımıza. Bravo. Bir güzel alkışlar susmadan. Sen göyden ile meleksen, güzel gelin, meleklerin güzelisin. Anadan miras kat halecek nasip oldu kızıma. Gedi gelinim san bir çiçek kavuşur yıldızına. Anadan miras kat halecek nasip oldu kızıma. Gedi gelinim san bir çiçek kavuşur yıldızına. Gelin oldun, gelin kızım, yanında yar mübarek. Gelin oldun, gelin kızım, yanında yar mübarek. Mübarekti bugünkü güzel günün. Mübarek. Bir güzel ellerini seslensin hanımlar. Ez hürmetli düngürler gözünüz aydın olsun. Her günümüz hoş olsun. Böyle toy düğün olsun. Ay oğlanın atası. Gözünüz aydın olsun. Her günümüz hoş olsun, böyle toy düğün olsun. Ay oğlanın anası Mədrə xanım, gözünüz aydın olsun. Ürəkdən sizi təbrik edirəm. İndi möhtərəm cemaat, gözəl ədətlərimizə görə buraya dəvət eləmək istəyirəm. Ən mutlu, ən xoşbəxtli oğlanın atası Namik müəllim gəlsin, Nuruzlu gəlinin üzünü açsın. Под наши бурные аплодисменты самый счастливый отец семейства, глава семьи Намик Бей открывает лицо своей лучезарной дочери. Gözün aydın olsun oğlanın. Anasının güzel kızı Ay gelin Babasının gülce kızı Ay gelin Gözünüz aydın. Kazakistan yıldızı Oğlanın anası da Ay gelsin. gelin Ay gelin Anasının güzel Allah razı olsun. Tələsməyin, nə olur. Namik müəllim, buraya keçin. Можно свет в зале, пожалуйста? Gözəl hanım, gəl elə. Sən də qızına sarıl, yanaqlarından, gözlərindən bir öpərsən. Təşəkkür edirəm. Möhtərəm cemaat, уважаемые гости, дорогие друзья, как я и говорила, мост между двумя семьями bu körpüyü salan iki ailə arasına ürəkdən təbrik edirəm atalara, anaları. Qudanam, bacım canım, gəl elə buraya. Ağ sütünlə bəslədin, qundaqlarda belədin. El kızını büyüttün. Kızın senin değil. Şimdi elin oldu. Halal olsun. Дорогая наша. Это мама невеста, аплодисменты. Hem güldü yürekti Mehmet kardeş. Gelimizin de babası da buyursun gelsin. Kardeşimiz. Kızı ömrüne bezendi Ay maşallah. Allah saklasın atasını. Elə kız büyüdü. Bu tarafa geçin. Analar melekti Hem güldür yürekti Her oğlun her kızı Ömrüne bezendi Nəsil ki dedim, sağ ol Rüstəm. Həmişə var olasan. İki ocaq arasına bu körpü salan gəlin bacımızın getdiyi yerdə ana babasının üzləri ağ olsun. Qaynata qaynanası sağ olsun, sağlam olsun. Elə bir gözəl ailə qursunlar ki, ata-analar bunlara baxıb həmişə başı ucda olsun, fəxr etsin. Mənim balam, mənim evladım elə ailə gözəl qurdu. Ürəkdən sizi təbrik edirəm. İndi istəyirəm nə olur? Atalar qardaş olaraq bir-birinə qardaş kimi əllərini versin, analar da bir-birinə bacı kimi sarılsın. Обнимаемся. Вот так вот, крепкие рукопожатия родителей, объятия. Şadlıq olsun, şənlik olsun. İki tərəfə də xeyirli, qədəmli olsun. Ну и фото на память сегодня с нами Камал Видео, пожалуйста. Bir gözəl фото, bir də iki də. Ал енді құрметті достар, осы екі әулеттің қуанышы сіздерге көп рахмет айтқым келеді келгеніңіз үшін. Біздің жастар бақытты болсын, ата-аналар дендері сау болсын. Баршаңызға да көп-көп рахмет. Бүгін біздің жастарымыздың шаңырақ көтерілген күндері құтты болсын. Той тойға ұлассын. Ай бәрекелді. Рахмет. Ну что ж, дорогие родители, buyuruz herkes öz güzel yerine yerleşsin. Занимайте свои места. Yenge hanım, пожалуйста, проводите нашу красавицу. Она будет стоять до тех пор, пока на то не дадут разрешение старшие. Sağ olun. Toylar olsun. Xeyirli günler olsun. Böyüklərimiz sağ olsun, dedələr buyursunlar, gəlsinlər. Analar melekti Hem güldü çiçekti Şah İsmail dədəsi, Osman dədəsi buyursunlar, gəlsinlər, toy düğünümüzü açsınlar. Büyük babalar bizim dedələr. Buyuruz. Şah Allah xeyirli etsin. Sersərəmi sərçəva, mübarək və piruz. Hayatı, Samet atı, ser, ser, ser cevan, Hadi ve Rasive, aziz cemaat, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Böyle toy hepsinin kapısına gelsin. Sağ olunuz, var olunuz. Da, дорогая, дорогой племянник и зять погиб. И дорогая внучка, я вас поздравляю. Будьте счастливы, будьте здоровы. Спасибо за внимание. Sağ ol Zarina bacım. Rustem hûn xweş bin, Kemal birekê hûn xweş bin. Gulê тебе и Рагифу желаю счастья, радости, веселья. Главное в жизни взаимопонимание. Cemaat toya we bîne ber derê we kişkan. Xwedê Namik Allah sizin size torun torun görsetsin, gözünüz aydın olsun. Siz de 100 yaşayasıñız. Kün o kün olsun, bu cayınların, çocuqların toy-dügünde bile gözler sözler deyesiñiz. Közümiz aydın olsun. Sar sarami sar çabı. Foto na pamять. Durun ale, telaşmayın. Göle razрешаю, можете сесть. Sağ olun. Toy olsun, bayram olsun. Всех приглашаем на танец. Ча-ча! Varın varın. Canım. Lolum Muhammedo dayik biguri Dünya havinem baran bari Lolum Muhammedo dayik biguri Dünya havinem baran bari Lolum Muhammedo Dünya baharem Dünya baharem baran bari Lolum Muhammedo dayik biguri Dünya baharem baran bari Çiyayı jore berfi sibigir Çiyayı jore berfi sibigir Lolum Muhammedo dayik biguri Dünya havine baran bari Canım video. Can Kemal. Lolo Muhammedo Düdik biguri Dünya havinem baran bari Lolo Muhammedo Dayik biguri Dünya havinem baran bari Çiyayı jori Berfe sibigir Sen çay sibani Berfe sibigir Kale Lolo Muhammedo Dayik biguti Dünya bahare Baran bari Lolo Muhammedo Dayik biguri Dünya havinem Baran bari Çiyayı jori Berfe sibigir Çiyayı jori Berfe sibigir Kale مگانه گانه میرزا قربان اورانش مگانه گانه میرزا حیوان اورانش مگانه گانه میرزا قربان اورانش مگانه گانه میرزا قربان اورانش Şöyle. Medina beşim maçıka halu mevane mevane Medina beşim elik elo mevane mevane Mgone şedet gone şe Mirza kurban oğraneş Mgone şedet gone şe Mirza hayvan oğraneş Canı her bir Kemal video Vedatiye hellahut بدل منازر وصل خانشان سون خلدا بزن درون قبل در دارن گریب داده شمک دارک دایگانه دایگانه urbaları Her bir cana durumuz. Ay ay daygana kurbana da Lolo kuro lo kuro Varma çatınama Lıbın dara kurmama Şin yele gir şinnamu Zibin gir kullamu. Hana serê pîrê ye Dar gobala xalê ye Dûnga milê bavê ye Şûra xalê xalê ye Le qurbana xalê bî Lolo guro lo guro. Jale jale. Ay ay dani nureşin Ez bedile şavişin Yaram rıda şavişin Yaram rıda şavişin Egendi deydarekti Salil gadulan mali Pordan mala halidi Delal mala halidi Analar melektir, hem güldü çiçektir. Analar melektir, hem güldü çiçektir. Her oğlun her kızın ömrüne bezendir. Her oğlun her kızın ömrüne bezendir. Güzel Kemal video. Analar melektir, hem güldü çiçektir. Analar melektir, hem güldü çiçektir. Her oğlun her kızın ömrüne bezendir. Her oğlun her kızın ömrüne bezendir. Gelen yollar gül olsun, bülbül olsun. Gelen ili bu vakit oğullu kızlı olsun diye Hürmetli cemaat, herkese afiyet olsun. Совсем скоро в лучших традициях от шеф-повара первое горячее блюдо подадут. Всем приятного аппетита, aslarıñız demli bolsun. Мы продолжаем. Şimdi buraya davet etmek isterim bizim hürmetli дядя Руслана, Aslan Süleyman, Hasan Karim İskender buyursun. Aziz hürmetli kimin adlarını dedim, çektim buyursunlar. Дядя Руслан, Aslan, Süleyman, Hasan, Karim, İskender. Buyurun, söz sizindir. Я племяннике что пожелаю? Чтоб у тебя было все хорошо. Хотя кал пир, я что она кал пир быки. Много я не умею разговаривать. Будьте счастливы. Поздравляю, желаю счастья. Sersərəm Sərçəvə. Güvəndəyə Ərbücə əmilərin hörmətinə bir gözəl güvənd Rüstəm Şamoyev. Buyur. Мужской бар. Varime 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 talar gür Gündeme gündeme mal var gür Zozana zozana nanirse Varime varime Verme goverme gaskeliye çağırdığımız. Ay ay haydi mala Xamilli xamilli Gover gel Melmelli melmelli Mal var gür Zozana zozana Nanirse Varime varime Haydi mala Xamilli melmelli Gover gel Melmelli melmelli Mal var gür Zozana zozana nanirse Varime varime Canım. Hacı bıra bıra eman eman Hacı bıra bıra Kember yemane Ay ay Har kız bu insan bu ke eman eman Har kız bu insan bu ke kember yemane Fincanla das hakiman Aman aman Fincanla das hakiman Haber yemane Hacı bıra bıra Aman aman Har kız bu insan bu ke kember yemane Dağlar evina dila ez bibînim derd û gula Min derden de şekir Mal evîni bavşi gula Davar evina dila Bibînim derdu gula Min derdeşler çekili Dal evinu bahçe. Welatê me şîrîn e, hemû gul û rengîn e. Li ber riya Mêrdînê, çavên te geş şîrîn e. Çûm bajarê Cizîrê, derketim gola Wanê. Min tek deşte çêkirî, da evîn û baxçê gula. Dawar evîna dila, ez bibînim derd û kula. Min derdek te çêkirî, da evîn û baxçê gula. Dawar evîna dila, ez bibînim derd û kula. Min derdek te çêkirî, da evîn û baxçê gulayê. Canê! Ay ay rin birin harin birin delala dilê min birin rin birin harin birin şîrîna dilê min birin. Amedê derbas kirin, rin birin harin birin, Bîngolê derbas kirin, delala dilê min birin. Ay ay sergul yara kaş kirin rin birin harin birin Bîngolê derbas kirin şîrîna dilê min birin. Yar bêrî bêrîvanê, çavreşî çavcîwanê, yar bêrî bêrîvanê, çavreşî çavcîwanê, zalim tu evîndarî, bo min şîn û jiyanî, zalim tu evîndarî, tu bi qîza feqîranî lê. Vay vay vay. Keçkê nava gundanî, tu bi qîza feqîranî, keçkê nava gundanî, Tu bi qîza feqîranî. Yar bêrî bêrîvanê, çavreşê çavcîwanê, yar bêrî bêrîvanê, bo min şîn û jiyanî lê. Can Süleyman. Ha bişkêne bişkêne. Ser govendê bişkêne. Ha bişkêne bişkêne. Süleyman Milan bişkêne. Ha bişkêne bişkêne. Aziz Milan bişkêne. Ha bişkêne bişkêne. Yarê milê bişkêne. Sergovendê zavaye, yarê Milan bişkêne. Sergovendê zavaye, wa. Hakî Milan bişkêne. Ha bişkêne bişkêne, yarê Milan bişkêne. Ha bişkêne bişkêne, dostê Milan bişkêne. Wa. Çiyayê reşem, şoreş bir xweş e. Çiyayê reşem, şoreş bir xweş e. Gerîla hatin, dest bi keleş e. Gerîla hatin, dest bi keleş e. De wer were, wer hevala min. De wer were, wer hevala min. De wer were, tu jiyana min. De wer were, şoreş wana min. Hadi Hasan. Tibik milanem, li ser şiyanem. Tibik milane armanc li ser şiyanem. Şoreş nêzîk e, tim berxwedanem. Şoreş nêzîk e, tim berxwedanem. De wer were, wer hevala min. De wer were, wer hevala min. De wer were, wer şoreşvanê. De wer were, rê hevala min. Canım. De wer were, wer hevala min. Sağ. Чосалдон. Наш вечер продолжается. И пока вы наслаждаетесь трапезой, от меня и моих девочек, солистки ансамбля «Бахар» сегодня с нами танцует красивый танец. Azerbaycan milliy rəqsi. Əziz hörmətli qonaqlar, ansambl «Bahar». Я пою, девочки танцуют, а вы аплодируете. Xoş gördük, sağ olun, Allah razı olsun. Можно в зале немножко приглушить свет, красивую атмосферу создать, волшебства. Qaş-qabağın yerlə gedir, də görüm neyləmişəm. Ürəyim güp-güp edir, də görüm neyləmişəm. Bir günahım yoxdur inan, varsa olum qurban. Özmərəm bu aləmə, ölürəm az qala mən. Bir mənə bax naz eyləmə, bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabağın tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Kim nə deyir, nə söyləyir, səni yoldan eyləyir. Kim sənə nə danışır, məni xortan eyləyir. Hərdə durur mərdum əzər, onu qoy tutsun nəzər. Keyf eləsən qocanın, doğrama gəl soğanı. Bir mənə bax naz eyləmə, bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Qaş qabaq tökmə belə, də görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, də görüm neyləmişəm. Qaş qabağın tökmə belə, də görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, də görüm neyləmişəm. Bir mənə bax naz eyləmə, bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Qaş qabaq tökmə belə, də görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, də görüm neyləmişəm. Qaş qabağın tökmə belə, də görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, də görüm neyləmişəm. Qaş qabağın tökmə belə, də görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, də görüm neyləmişəm. Eşq olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Naz eyləmə, naz eyləmə, gözəlim. Həmişə belə gözəl olasan. O gözəl üzündən gülər solmasın. Allah səni qorusun pis gözdən, nazar bələdən. Bizim bəyimizlə inşallah çox gözəl, xoş günlər yaşayasınız. Bir-birinizə can deyib, can eşidəsiniz. Mehriban olasınız, bəxtəvər olasın. Ay gözəl qaynana, bəy anası. A bəxtə var qaynana, nə durmusan duruyma. Gözəl qaynanası var olsun. Qaynanası həmişə sağlam olsun. Sizin evinizin, ocağınızın çırağı olsun, gülü olsun. Bizim də bəyimizin başının tacı olsun inşallah. Allah xoşbəxt eyləsin balalarınızı. Mən bilirəm, bugünü siz çox gözləyirdiniz. Bugün də gəldi, zaman da gəldi. Gəlinizin ayaqları sizi düşərli olsun, qədəmləri uğurlu olsun. Allah xoşbəxt eyləsin. Çox sağ olun, əziz hörmətli qonaqlar. Bizim gözəl axşamımız davam edir. Bugünkü şadlıq günümüzdə əlbəttə ki, hər kəsin gözəl arzuları var, diləkləri var. Nə arzularınız var, arzularınıza çatasınız. Дорогие друзья, мы продолжаем прекрасные поздравления, пожелания. Я попрошу bir dəqiqə. Burada bizim böyüklərimiz var. Многие ушли на намаз. Я бы хотела вот здесь bizim büyüklerimiz. Hoş gördük. Гуль, поздравляю тебя. Машалла выросла, и вот этот день настал, да, когда тебя отдаем в другой дом. Дай Аллах всего хорошего тебе. Спасибо. Çoq sağ oluñ, Alla razı olsun. Alla siziñ de balalarıñıza çattırsın böyle güzel günler. İnşalla, çut pozже bizim büyüklerimiz sözüni degenden soñra qudalara söz berecek. Bizim, я хочу сказать, что сегодня, дорогие друзья, у нас есть сюрприз, да. Обычно bizim toylara bey kelmir, damat kelmir, но мы все ждем с нетерпением, когда он сам лично, его пригласим, красиво, торжественно, и они наденут эти кольца. Кольца верности, знак верности, символ, конечно же, вашей любви. Ну что ж, дорогие друзья, я продолжаю. Мы, наверное, 5 минут буквально дадим нашим гостям, гостям перекусить, дождемся наших старших, чтобы они тоже поздравили. Siz büyüksüñiz, hemişe böyle şadlıqta, güzel günlerde siznen beraber günlerimizni keçireyik. Buyurın. O gelene biraz sonra bizi döverler. Sen kardeşim, sen benden büyüksen ola ki. Sana söyleyeceğim. Üçümüzü çağırdı, birini size verir. Sağ olun. Allah toy sağın toyunu hayır eylesin. Buraya toya gelen cemaate meşe bile toylar nasip eylesin. Allah iki cehel bir yastığa kocalsın. Uzaktan yakından gelen qohum kardeşler hemişe sizleri görende toylarda göreyik. Kardeşimiz. Evet. Söz veren sağ olsun. Allah toy berek etsin. Dügürlerin gözü aydın olsun. Allah toyuzu hayırlı etsin. Cahillere hayırlı beht, hayırlı rızık açsın. Can sağlığı ömürge versin. Sağ olun. Уважаемые гости, я поздравляю всех здесь присутствующих с этим знаменательным днем, событие серьезное, знаменательное. Я поздравляю родителей наших молодоженов, дедушек, бабушек, всех близких. Ну а нашей невесте я желаю счастья, здоровья, благополучия. Я желаю того, чтобы в тот дом, в который она войдет, вместе с ней вошли счастье, любовь и покой. Будьте счастливы. Спасибо вам огромное. Можно красивое фото, пожалуйста? Kamal video, bir güzel foto. Bundan sonra söyleyenlerin hürmetine, şerefine bir güzel mahnı gelsin. Rustam buyur. Evimizde şenlik var Yığılırlar konaklar Evimizde şenlik var Yığılırlar konaklar Düzelen süfleler Koyalar yemekler Düngür geldi Begüm bize Çal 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 Oynasın kaynanalar çal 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 Oynasın kaynanalar çal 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 Koyunlar kız oynasın çal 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 Bütün meclis oynasın çal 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 Koyunlar kız oynasın çal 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 Bütün meclis oynasın Can Suri. Dert ol dermanın oğlu Ruhum ben canın oğlu Eskini gözümde çekip Ay senin kurbanın oğlu Sen dedin sultanın oğlu Bir ömür cananın oğlu Eskini gözümde çekip Ay senin hayranın oğlu Odağına kurban olayım Sana bile hayran olayım Sana bile kurban olum ya ya Dert ol dermanın oğlu Ruhum ben canın oğlu Eskini. Ay senin hayranın olur. Gel. Gel yanım hislerine, süzülen gözlerine Sensiz ansız saralım, karışan sözlerine Ruhumda insan olum, sana böyle kurban olum Sana böyle kurban olum ya Dert ol dermanın oğlu Ruhum ben canın oğlu Eskini gözümden çekip Ay senin hayranın oğlu Sen dedin sultanın oğlu Bir ömür cananın oğlu Eskini gözümde çekip Ay senin hayranın oğlu Ay ay seni değiller Seni değiller İnan ki ay güzel seni değiller Seni değiller Seni değiller İnan ki ay güzel seni değiller Can solmuştu bir tavır Dağları derler, toyuma geller Dağları derler, toyuma geller Arzudur Suriye başı, ben toyuma geller Arzudur damak, ben toyuma geller Seni değiller, seni değiller İnan ki ay güzel, seni değiller Ben sana vurgun, ben sana yerde Ben sana vurgun, ben sana hayran O yürek hasta olur, sen ona derman Bu yürek hasta olur, sen ona derman Çoq sağ oluñ, спасибо огромное. Teşekkür ederim, köp rahmet. Al endi, qürmetli dostlar, bizim halqımıznıñ dastürinen bugünki quvanışımızda, əriне, küyev bala da kelü kerek. Küyev balamız oş jerde, уже он готов. Если позволите, давайте красиво по-казахски встретим его стоя. Kim imkânı varsa, buyursınlar, qalqsınlar, haiş ederem. Bizim beyimiz, damatımız da burda. Allah hoşbeht eylesin. Vstreçaem. Ragiv damatımızı, beyimizi. Ay ana dedi gözümün karasıza Sen Eşq olsun bize beyimize. Ana dedi gözümün karasıza Sen andanın bir tane bağlasıza Evimizin yaran çıkarmışsan Evlendirsen Ragip evlendirsen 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 Ragip düşünürsen Sağ olun. Evlendirsen Еще раз можно бурные овации, пожалуйста? Ну что ж, дорогие Рагиф и Гюле, yürekten sizi tebrik ederim. Allah sizi hoşbeht eylesin. Birleşen elleriniz ayrılmasın birbirinizden. Baq hele, ne güzel boyuna yaraşır bey gelin. Bütün eller gelipti toyuna, ay güzel Güle gelin. Gelipti toyuna yaqın taraflarınız, toyunuz mübarek olsun. Qalbiniz sevgiyle, şadla dolsun. Görüm sizde yedi oğlunuz, üç tane seni gibi güzel kız olsun. Allah sizi bir yastıqta kocalsın inşallah. Hoşbeht olasınız, sevginiz daim olsun. Mutlu günler, mutlu seneler. Дорогие Рагиф и наша прекрасная Гюле. Сегодня ваш важный день. Сегодня начинается ваш семейный путь. Идите по этой дорожке, крепко держа друг друга за руку. Теперь для тебя твой супруг не только добрый муж, но и советчик, самый близкий родной человек. А вы для него, в свою очередь, Гуля, будьте настоящей опорой, хранительницей его домашнего очага, матерью его детей, добрым другом и подругой. Allah sizi hoşbeht eylesin. Будьте счастливы. И по традиции есть, конечно же, кольца. Вы кольца верности наденете, совет, любовь вам, вечный мир. Пожалуйста, Гуданочка, кольцо, которое предназначено для нашей прекрасной невесты. А мы поддержим вашу инициативу своими молитвами, своими бурными овациями. Пусть Всевышний Аллах благословит ваш союз, пусть Он вам дарует прекрасных сыновей, дочерей. Живите с друг другом в гармонии, в любви. Прошу вас. Allah hoşbeht eylesin. Знак того, что теперь она для вас очень важный человек. Это кольца наденьте, пожалуйста, друг другу. Итак, друзья, браво! Вы кольца верности надели, завет, любовь вам, вечный мир. Sevginiz daim olsun. Allah sizi bir-birinizden eç bir vaqıt ayırmasın. Mutlu, mesut olasıñız. İnşallah, çoq mutlu künler yaşayasıñız. Ну и красивое фото обязательно. Spasibo ogromное. Alla razı olsun. Qudalarımıznıñ közleri aydın olsun, düngürlerimiz sağ olsun. Согласитесь, какая красивая нежная пара, да же? Мы все будем молиться, делать дуа за их общее благополучие. İnşallah kün ögüne olsun, kelen yılı bu vaqıt, ровно через год, как минимум, мы собрались уже по другому поводу на beşit toy, рождение вашего первого ребенка. İnşallah! Sağ oluñ, bar oluñ. Приглашу молодых сделать небольшую фотосессию. Bizim qudalarımız azır mı? Qudalarımız, они отсутствуют. Можно пригласить, пожалуйста, qudalarımıza? Endi söz veririk Namik muallim, qudalardan gelen ürmetli beyimizin emileri, dayıları, halaları, mamaları. Qudalar, встречаем bizniñ jaña qudalar, qudalıq 1000 yıldıq, küyev bala 100 yıldıq dep, ortağa bizniñ jaña qudalarımıznı çağırıp, buyurın, düngürler. Все, все, все. Bütün delegatsiya düngür taraftan gelen ürmetli Allah hayır bersin. Mamet qardaş, sen de kel hele. Салам алейкум всем. Ну что можно сказать? Самый дорогой подарок, который у нас, у людей в этой жизни есть, это семь повторяемых стихов и Священное Писание Куран. А так, в общем, я что скажу, короче? Ну, есть такое понятие стимул, маяк, цель. То, что мы скажем, воспримите это так, как оно должно воспринимать сердцем, душой, разумом. Солнце с радугой, с луною, быть хотим наш Бог с тобою, звездной пылью раствориться, чтоб с тобой соединиться, вечно, царь, тебе служить и за свет благодарить, чтоб с тобою вечно быть. Аминь. Салам алейкум всем. Aziz cemaat, hoş kelmişsiz. Allah bu toy mübarek eylesin. Дай Бог, в каждом доме был такой праздник. Спасибо вам все, что вы здесь пришли, посчитали нужным. Salam aleyküm əziz cemaat. Birinciden tebrik ederim. Mamed'i de, Namik'i de gözünüz aydın olsun, iki tarafınız gözünüz aydın olsun. Buraya yığılan cemaat sizlere de belə günler nasip eylesin. Allah bizim iki civanı baxıtlı eylesin. Xoşbəxt olsunlar. Здоровья им, счастья, побольше детей. Всех благ. Bizim tamada da sağ olsun, muzikantlar sağ olun. Həmişə toylarda Allah sağ olsun. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Allah sizleri birbirinizden ayırmasın. Heç bir vaqıt aranızda peşmançılıq olmasın. Həmişə belə xeyir günlər olsun. Allah iki tərəfə də xeyir versin. Nə deyim, bir gözəl şəklə. Ömrümü verdim bana ben vuran ben Yüzümden güneş, saçımda ağlar Cavanken bu deryada ben vuran ben Can can Yes. Bu acı hicran, bu acı hasret Olmayaydı sevgilim canım bize kısmet Sen bana Leyla, ben deli Mecnun Ben hayat bu şehre ben olurum ben Deus mübarek olsun, bu toy mübarek olsun. Gelinlik gezer yol, gün olsun, çiçek olsun. Deus mübarek olsun, Bu toy mübarek olsun Gelinlik gezer yol. Seni seçtim geçtim. Düğün mübarek olsun, bu toy mübarek olsun. Gelinin gezer yolu Gül olsun, çiçek olsun. Düğün mübarek olsun, bu toy mübarek olsun. Gelinin gezer yolu gül olsun, çiçek olsun. Can bu da. Hadi Hasan. Yıldız gelin ay gelin ne güzelsin sen gel. Bugün senin toyundur ne güzelsin sen gel. Neyiz mübarek olsun bu toy mübarek olsun. Gelinin gezen yolu Gül olsun, çiçek olsun. Peygoy çavak, salça ejderemi. Çalaymasın akısların güzelleri. Hey, Peygoy çavak, salça ejderemi. Çalaymasın akısların güzelleri. Çal çal çal. Ay, Samavar alıştırır, şekerini karıştırır. Samavar alıştırır, şekerini karıştırır. Bir gün yar bize gelecek Oy merdan beni ona barıştırır Bir gün kula bize gelecek Oy merdan beni ona barıştırır Hey! Gönlüm şavak zavşan ejderi Şahı nasıl akıskanın güzelleri Bir havaşa bir havaşa ejderemi Şahı nasıl akıskanın güzelleri Eşk olsun. Çok sağ olun. Buyurun gelen bir tane müzik spesiyallerden aşık burada var. Can can can. Ну и специальный музыкальный подарок для наших гостей. Уйгурская. Оп! Ай, машаллах. Девочки, поддержим, не сидим, пойдемте. Kalbimge mening dog'lar solsangmi, bergan gulimni olmay ketsangmi, qalbimga mening dog'lar solsangmi, bergan gulimni olmay ketsangmi, men seni suyman, aziz yar, aziz yar, ishqingda kuyaman, aziz yar, aziz yar, men seni suyman, aziz yar, aziz yar, ishqingda kuyaman, aziz yar, aziz yar. Hayırlı olsun mübarek. Мәңгі бір сені сүйіп өтсем Берген күнімді алмай кетсем Мәңгі бір сені сүйіп өтсем Берген күнімді алмай кетсем Той құтты болсын, Мен сені сүйемін, әзиз яр, әзиз яр, Ishqingda kuyaman, әзиз яр, әзиз яр, Мен сені сүйемін, әзиз яр, әзиз яр, Ishqingda kuyaman, әзиз яр, әзиз яр. Ай да красавица. А теперь по-казахски зажигай. Bir kök Жигули, пожалуйста. Музыкальный подарок для наших гостей. Еще веселее! Sen canım aldın, otlara saldın. Kalem kara kaşlarını hayalım aldın. Gel sen yanıma, bu gülüm sana. Gözlerimin yüreği, o gözler kara. Sen canım aldın, otlara saldın. Kara kara kaşlarını otlara saldın. O güzel gülüm, sen güzel Hayatıma güzel, o güzel yurdum. Tararam tara tara tara. Köşü başsın işini tara. Çalaram sen düşün gitara. Tamara tamara tamara. Düşündüm seni yana yana. Açma yüreğim sana yara. Çalaram sen için gitara. Tamara tamara tamara. Canım su. Asu. Hey, hey. Hay hay. Sen canım aldın, otlara saldın. Kalem kala kaşlarının hayalımı aldın. Gel sen yanıma, bu gülüm sana. Güzel güzlü sevicim, gözlerimi lan. Düşürdüm seni yana yana. Açma yüreğim dara dara. Çalarım sen için gitara. Tamara tamara tamara. Düşürdüm seni yana yana. Açma yüreğim sana yana. Çalarım sen için gitara. Tamara tamara tamara. Çalarım. Ну и следующий музыкальный подарок. Дарите женщинам цветы. Дарите женщинам любовь. Поехали! Веселей, народ! Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Выше Ведь руки! многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Розы и мимозы, я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. И все вместе. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы Без повода и без причины Ведь дарят женщинам цветы Настоящие мужчины! Спасибо, дамы, спасибо вам огромное за ваш позитив, за вашу энергетику, которая сегодня бьет ключом.